Qhov ntawm no yog ntxuag na, ntau tshaj plaws li. Nej saib ntawm no rau pem os, ob peb npov lus li, ib npov lus mas yeej tsis tag li ntawd. Tus no ne, tom tej no los tseem tshuav kawg nkaus li. Xyov yog leej twg li na, peb lub tsaj peb tau pw na. Muaj yoov los muaj npauj los muaj ntau li ntau na. Qhov no na, nws tseem sab tom xya kawg nkaus li. Tsuag tsuag na. Ua mov noj tas yuav mus tsev lawm na. Tsuag na, tus dej no ua cas tsam no tsov ntsu ntsu lawm thiab. Xyov yog li cas li lawm. Xyov koj puas paub thiab. Ntau tshaj plaws li os lawm. Loj li loj tiag tiag li na. Nyob zoo tiag tiag li. Zoo nkauj los zoo nkauj, ntev los ntev, ntev ib yam npab diam na. Ib chim diam tiag na. Tus no, peb lub tsev lam tsab tsab los lam saib na. Teb tsaj teb chaw tsab tsab los lam saib. Tus niag no tseem tab tom ua kawg nkaus. Tseem tab tom tsis tias yog ua ho yog khaws chais tawv ntsuag kawg nkaus li thiab. Tso pom tau huv mas. Mus, koj nkag kuv, kuv plaws muab tua ho mus. Li no, tus dej no yog tus ho tab kuv hais tias hu ua dej Naj Khoom no. Ntawm koj, koj muab tso tais kuv cov tas lawm mas lam yog. Xyov yog vim li cas, nws tseem muab tso xyaw kuv cov lawm thiab xyov yog tim dab tsi lawm. Ua cas tshav ntuj zoo luaj no lawm. Tej lub pas no, cov ntses no na, hais rau nej na, lub pas ntses, lub pas dej no na, muaj cov ntses luaj ib xib thiab luaj sib khaum na. No, lawv hais tias npaum li no xyov es puas tas, es ntau tshaj plaws yog tus 10 tus los xwb na. 10 tus los xwb no na, xyov yog tim dab tsi li na. 11 tus na, cov ntsuag no mas yog ntsuag xeem lawm no na. Hlawv peb lais mus txog tsev los tsaus ntuj los xij pem no na. Puab tsis yuav no ne. Tas no, puab tas ib kiv tsib txheeb tes xwb ne. Cov ntsuag no na ib kiv peb yog txhiab na, peb thiaj li tuaj lov luaj no na. Tab sis lawv hais tias, thaum peb tuaj lawv tau hais tias ib kiv tsib txhiab thiab xwb no na, mas xyov li thiab. Lub deb dhau lawm na, daim no mus rau tom peb zos mas ntshai yuav mus li ib hnub ke thiab na. Tam no yog sab teb chaws Los Tsuas na. Xyov li na, nws hais tias nws cov hum hum tab sis nws cov mas ntau tshaj plaws. Nej cov cas tsuam luaj thiab, muab dab tsi coj tiag tom qab no a. Cov ntsuag no ib co cov xeem na, hais rau nej sawv daws paub na, hais tias cov me no na, cov no yog cov ci noj sib sub no na yog. Xyov nej, koj muab tiag ntsuag ntawd koj tso tsev koj mas ntshua lawm. Xyov li na, ntsuag ntau tshaj plaws li. Ntau npaum no tab sis tseem tshuav tej choj ne, tej lauj kaub tais diav. Tsis dai nkawd khi khi nkha nkha lawm tsev xwb las. Nej cov mas tsaus nej es na, tab sis kuv cov tej zaum yuav tsis tsaus na. Ua cas koj ntsuag tsawv la, ntsuag lub hauv paus tuaj qab la. Hais rau nej na, yog tias zoo tshaj mas yog tshauj li ntawd mas muab hle es tshauj mas ntsis ntsuag daim no ntej mas thiaj tiag tau. Tso tsev mas ntshua xwb tiag. Cov neeg no, lawv mus tau tau kev, lawv nquag nquag lov thiab thiaj tau ntau tshaj plaws. Koj tsis paub ntim cas maj mam ntim ntim zoo zoo mog. Tso nkaus es tab mus tsis tau mas yuav tsis tau lawm, yuav mus tsis tau li lawm. Nws npaj tau lawm na, nws yuav maj mus lawm na. Tshuav kuv li na. Kuv li kuv tsis tau ua hlo li na. Leej twg los kuaj kuv ho ua kuv li na. Los mas, yog li ntawd mas yog tias lawv tsis yeem kuaj mas yuav li no xwb na. Lwm zaus mam sib ntsib dua na ib tsoom phooj ywg.